Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chvngmaq shvngbe svng pà mvrà yalvbán nø Vkàngpè Yesu tìløp kv́mshì we bóy lvbán íe. Rø vdu we gvray mòngkà nø mòngkà tiqciq Isaya mòngkà 42 tut 1 ciq kèní 4 ciq, 6 ciq kèní 7 ciq, mòngkà níciq Dvzv́r 10 tut 34 ciq kèní 38 ciq, Luka dvbùshv̀ng mòngkà 3 tut 15 ciq kèní 16 ciq, 21 ciq kèní 22 ciq vdùng taq kèní íe. Yesu didaq lòng Yohaní dvtáò we nvng Yesu svng tìløp lø mò we. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq tìløp zíshú Yohan shø̀n we taq chv́ng kàngpè Yesu Kristuí nø namaq svng shànshér pvlàcè taqkèní gø, svmì taqkèní gø, vtì taqkèní gø tìløp sakramentu lùng svng èzí daqnønge wae. Mòngkà svng nøngmaqí yà ngì dvgvp svmi wa lòng svng gvray svng nvng angò bv̀nlì taq lá ngò lòng svng yv́ng lúnshìe, shá lúnshìe. Gvray svngí Moshi kaq vsor we svmi mvlàm shǿngpóng nǿ rà màkat we vdùng kèní kàshø̀n lùng svng yv́ng lúnshìe. Búngvm 3 tut 2 ciq gvray svngò jól dvgùng pùngbàng svng dvta nòe. Esekela 1 tut 4 ciq 13 ciq gvrayí roqgar we dang, 2 Koqkv́m 6 tut 17 ciq gvray nø cv̄nshv́r we dang, Dvrá Dvshat 4 tut 24 ciq døngman dø dvrá kà rvtlv́m dang, Sefaniya 3 tut 19 ciq ang vkàngpèò roqgar dvkv́m lòng, Isaya 66 tut 15 ciq kèní 16 ciq shànshér pvlàcè kaq svng gø gø̀mla dvtane. Mati dvbùshv̀ng mòngkà 3 tut 11 ciq, Dvzv́r 2 tut 3 ciq gvray svngò svmi svng dvshèr we nvng shvmá nò we dang, gvray svng nvng angò mòngkà svng vpǿlv́m dang nøngmaq kaq dvta nòe. Vkàngpè Yesuí nø pvlàcèò svmi svng nøngmaq kaq èzíì lùngí nøngmaq gø ang vkàngpèò dvbùlv́m dvbùshv̀ng mòngkàò dvbùlv́m shvkserì wáshì taqsórí gálòng wáshì lúnlv́m dvpvt íe. Gvray svngò mòngkà nø nøngmaqò lvpat svng tvlíng lún we vzv̀m vl nø dvgá vsvng rì kaq gø Kristu svng shá lún høq dvtú nø dvtan lúnlv́m v̄le. Tìløp zíshú Yohan dø Kristuò døngman lòng nvng gálòng svng shvkse wáshì lúnlv́m rvt nøngmaq svng ègoìe. Vkàngpèò kùngwà vzv̀m jejú shóngnøt lòng nø nà ngàò lvpat taq gá lúnlv́m shèrúnge ma. Gvray svngò shànshér pvlàcè nvng kø̀mcøp lúnlv́m rvt vkàngpè kaq vjú røt tvleshàí. Tìløp zíshú Yohaní mv̀ng nø vléshì lòng mvrà svng chutna lúnlv́m, nøt vwv́ngshì vroqshì lúnlv́m tìløp lùng svng shvngøt dvtúe. Íni shìwvt mvrà bvttut mvvl we vkàngpè Yesu tìløp zíshú Yohan yv́ngø pà rvt tìløp lùng svng vtoshìe ma. Yadang svng dvdvm nø wurgáng mvdv̀m gø̀nshaq dvbǿmshì bǿì. Vkàngpè Yesu angò shvwi lùngí tìløp kv́mshì lùng svng nøngmaqí tvlú dǿmshá ra lòng íe. Vkàngpè Yesuò tìløp lùng svng kvmshaqì nø vkàngpè dvshà mvhøt vhǿm yà ngà dang gvray dvzømshú wáshì taqsórí sasvna bv̀nlì svng vto nø ká mì yv́ng kèní pv́ngshì lùng íe. Vkàngpè Yesu ang tiq góng ni mvrà vl shìpan taq zv́ngshì bǿì. Vkàngpè Yesu nø vpè gvray svng shvrúng lùng svng daq vtu vto nø cv́n dvgøm yà ngà. Vpè gvray svng kaq ang dèò tiq góng shvngbe vpnúnga nø vlúmshì lùng nvng dvbù lùng svng nà ngàí cíng ràì lúne ma. Vpè gvray svng gø ang lùngzà pè taqø vtv́ngshaq dvbù nøtshø̀m lún dang nøngmaqí tá vrá dø dvtan bǿà. Shànshér pvlàcè gø we Yordan tì kèní búng lúngì yv́ng kèní sasvna bv̀nlì wá pv̀nglv́m vkàngpè Yesu kaq di lúngì nø shvmán bǿà. Vkàngpè Yesu nø ang kaq kv́m vsvng rì dvpvt kv́mrà pvlàcè gø̀nshaq vlǿmshìrà angké tìbor í bǿì. Tìløp kv́mshì dvgvp muqlàng gø vtáná mì nø vkàngpè nvng shànshér pvlàcè taqkèní vtì gø dvshàn dvshv́l nø pv̀n vrv̀m pánmv́n we taq gø angshv́r vpòá mì pv́ngshì bǿì. Vkàngpè Yesu angdè tiq góng cipshì sórí vpnúngshì we nvng gvshø̀n gvmùn tìløp kv́mshì we tvrà taq nøngmaq gø kadøwa gúng lúnlv́m í ma, kadøwa vtoshìlv́m í ma. Tìløp sakramentu lùng taqkèní Kristu nvng tiqdø shì lùng svng vto nø vkàngpè Yesu nvng tiqdø zùn laq lú ni. Ang nvng tiqdø zun lúnlv́m dvpvt vkàngpè ang nvng tiqdø cipshì laq lú ni. Vkàngpè nvng tiqdø ang ngór dvgùng taq v́l lúnlv́m vkàngpè ang nvng tiqdø zun laq lú nì wa shànshér pè Gregorian taqkèní gø dvkv́m yà ngì. Nà lvpat vlíng vpo lúnlv́m lùng svng nà yv́ng mèyǿe ma. Dvbùshv̀ng mòngkà svng téwa cv̄nshì nø dvtit tvlē gǿ wáshì mèyǿe ma. Vkàngpè Yesu Kristu cipshì yà ngì dang svng dvdv̀m taq sórí vkàngpè ang nøt í lùng svng vtoshì lúnlv́m dvpvt shànshér pvlàcè kaq vjú røtshì laq lú ni. Akvt dø nøngmaqí wáshì dvgvp muqlàng gø nà ngà dvpvt vtánshaq í longe. Vkàngpè Yesu angò sasvna bv̀nlì taq zitzv̀ng we rvcv́ngcèrì nøngmaq wáshì lúnlv́m shànshér pvlàcè taqkèní dvcøp vdv́ngshìlv́m rvt vkàngpè Yesu tvlú íe. Vkàngpè Yesu shvrúnge. Rvgaq tø̀mò shvlaq nvng gá lòng wáshìlv́m rvt nøngmaq svng ègo yv̀ngshà. Rvgaq tø̀mò chutchv́ng we dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngman lòng svng nøngmaqò shvla lòng yv́ngkèní shá vpv́n laq lún wa vkàngpè Yesu ang shóngnøt nvng gá lòng svng nøngmaq kaq zí mvyǿe. Nà ngà shvnvng vsvng rì kaq svng dvbùshv̀ng mòngkà taq dvbú lúnlv́m nà ngà tiq góng gá lòng wáshì laq lú ni. Shànshér pvlàcè nvng kø̀mcøp lúnlv́m rvt vkàngpè Yesu kaq vjú røt tvleshì laq lú ni. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq vpè gvray svng ang nøt í lùng svng dvbù shvrúng lùng svng vkàngpè Yesuí lá lú nò padø nøngmaqí gø vkàngpè Yesu ang nøt í lùng shvrúng lùng svng lá laq lú ni. Shvngbe svng oqà.